applause for all our rōpū. Tō Mairangi, Ngā Pēpē o te Kura, Hine Ngākau, Te Reo Rangahau, Te Ao Mārama, Ngā Tuākana o te Kura, Rapu Kahurangi, me te rōpū katae anō ka puta Hinemārie te iwi haere tonu he pakipaki. I a tātou e whakatikatika ana kia pai tā tātou taupoki i ngā mahi katoa o tēnei pō, ka hoki kōmuri aku mahara ki te kupu i tākina ake tō tātou pāpā e Paraone Wiki i te tīmatanga o tā tātou pō kia tau te rangimārie. Ko te rangimārie o iho ngā mano o tō tātou matunu i te rangi tērā i tau mai ki runga ki a tātou katoa. He mea tika anō hoki kia hoki ngā mahara ki tō tātou maturu i te rangi, kia tau tana āio ki runga ki a tātou katoa i mua i te rāpopototanga o tēnei pō. E te Pāpā, e tau ki tēnei ka tukua atu te mauri o ngā kōrero ki a koe, māu anō e whakarāpopoto, māu anō e taupoki ake, nō reira e te iwi, to close our formalities for tonight. Thank you all for being a part of tonight. Thank you all for attending from near and far. I hope you enjoyed the performances of all our rōpū tonight. And to close our proceedings, I'll now hand over to our kaumātua pāpā, Te Tauki Waitoa, to conduct our karakia whakamutunga. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora mai rā tātou katoa, te pāpā tēnā koe. Ko te toka ahurau tēnei o Ngāti Porou. E tū atu nei, mihi atu ki a koutou katoa e haramai i te tautoko i te kite o tātou tamariki ātaahua. Nā rātou tēnei pō. Ko tā mai koutou, anei rātou e tūtū mai nā. Nā rātou e homai te wairua, te ngā kōrero ātaahua me ngā waiata tika. Nō reira, tēnei anō tāku nei mihi ki tō tātou kai whakahaere, e koe koe tū. Oh, nāna nei e whakahua ngā, ngā huarahi kia tūtaki pai ngā kōrero katoa. Nō reira, ki a koe Julian, tēnei tō mātou mihi atu ki a koe. Nō reira, ki a tātou katoa, e tū atu tātou, ana, ka puta mai te karakia no te kura. Te atawhai o tō tātou Ariki, a Hēhu Karaiti, me te aroha o te Atua, me te whiwhinga tahitanga ki te Wairua Tapu, ake, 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 Āmine. Aroha ki a Hohepa. Ko te hoa takakau, o te waea o Hehu, o Maria takakau. Aroha ku ki a Hehu, Aroha ki a Maria, Aroha ki a Hohepa, He whanaunga tapu ra. He whanaunga tapu ra. Nō reira hoki pai ki ō tātou kāinga, māna nei koe rātou, tātou katoa e āwhina. Nō reira, tēnā rā koutou, tēnā koutou, ā tēnā koutou katoa. Tēnā tātou katoa. He inoi atu tēnei ki a koutou. Koutou kei te hoki atu i runga i ngā huarahi Nēpia Taupō, me noho tātou ki te kura. Kauaka e hoki ki te kāinga a te pō nei mēnā kei te hoki koe ki ki Te Tai Tokerau. He nui ngā moenga kei te kura. Uh, please, I think we've got a lot of beds at school. There's no need for those people who think they're going to go across the Napier Taupo road there. It's too, he makariri rawa, it is a bit dangerous. We've got lots of beds at school. We'll have a nice parakuihi in the morning. Kia ora tātou katoa. Some of them, yeah. Some of them are going back to Manu. Yeah, some of them are, yeah. Yeah. So we're going back. Yeah, that's good. Right. Right. Go home. Yeah, go home. So who were those that whānau were? Oh, So who were those?